Helo! Heddi, byddwn ni'n chwarae o gwmpas efo'r Microdon unwaith eto. Ond un peth a tro diwethaf, mae hyn yn eithaf peryglus, plis peidiwch a gwneud hyn adre. Ond heddi byddwn ni'n rhoi paced Creision i fewn i'r Microdon i gweld yr canlyniad eithaf rhyfedd sy'n digwydd. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Yma, mae gennym Pecyn Creision. Rydyn ni'n mynd i rhoi hwn yn y Microdon ac yna ei droi ymlaen. Rydyn ni'n gweld fflachiadau o blasma ac yna'r Pecyn yn cyrlio ac yn cilio. Gallwch weld, mae ddim ond ffracsiwn o'i gyfrol wreiddiol yr i'w bellach. Gadewch i ni weld hynny eto. Unwaith eto, mae wedi crebachu. Mae'r rheswm am hyn i gyd i lawr i'r strwythur y plastig ar lefel foleciwlaidd. Mae plastig Pecyn Creision wedi wneud o gadwyni polymer hir, yn yr enghraifft hon, polypropylene. Mae'r polymer wedi ymestyn dros fetal. Fel arfer, mae hwn yn plastig sydd wedi ei fetaleiddio ag aluminiwm. Pan fydd yr ymbeledredd Microdon yn rhyngweithio ar metal, mae'n adeiladu gwefr ac yn cynhesu'r aer. Mae'r holl res ychwanegol yn bywiogi'r polymerau plastig, ac yna maen nhw'n dechrau degrynu. Mae hyn wedyn arwain atynt yn cyrlio o gwmpas eu hunain yn crynhoi, gan beri i'r Pecyn Creision grebachu. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis rhannu, hoffi a subscribio, a ymuno efo ni wythnos nesaf am y rhaglen arbennig Nadolig. Ond cyn yr amser hynna, cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!